polisi ki wai lo. Fai falei. Polisi famtalanga fafsota e mai mtanga wenga opisinisi alaman wia malipa ile leina vilifua lua fatasi lua lima po ole lua o fatasi. Who do you call when you need to organize a party or special event? SOS! Where do you find the biggest range of decorations conveniently located under one roof? Who can supply large quantities of disposable cutlery and containers? SOS! Where can you get quality glass and silverware products? SOS! Who buys in bulk to give you lower prices? SOS! So for all your catering and party supplies, where are you going to go? SOS! You are watching TV2. Follow from Fatal Fatu Tato to noon near Afiafi, Malolanga Lue, Malol Tawa Taifa Matuti, Safiang at Teliniaso, Fapefoilam, Tango, and Yaso, or Popong Proclamo Suluaulama, but Massina, fair first Taitasi, Tato Mafuta, Manavo, Amangal, Malolon side. So for Manuel of Sonfia. Yeah, Pesa Allo Mayel near Fia. Ya oleh sola voleli ada yang faso aleli dia so ya meso bingalo luar tau ni so time mo timunga ya ni so time sabili ya mo fo ile lao telo ten fa malo la volon sai nga susu ya iyo le ngaleli male lo folta tu tua ya utau manui fa mangalwenga sa fe ngai mo tato nu fa malo de ngalue malo le tawata i mai lava i fa lulunga le ngatai le malo le tunu ainga onu ya nga te samo ni fa malo fo ne tatu ainga wo mo paanga o lo mai mo mai so se ta forkelo malo i falulungo i kale sia te tas pata fa ta ulanga i tonu so tatu tunu ya fa malo le laulau fontele so ngal te telefono so ngal te tupe ya fa pele pele tu sa o le fakasa ya malo ngal lu malo tal la fa ngal wenga lo manuia fa ivom tute ya me se foi la mtale ya o ne vayaso ya malo le talo faftai ya lang mail tatu pokalam ne fa malo le ofisa tu tono le kalisia malo i falulungo mtanga le ngatetas ngata ole ofisa tu tono i tamali ya fa pe foi a onga ke siano ya i munu la tu foi pitola malo le unsai malo fita tunga le mtanga ne vayaso fa malo nei fana wa onga malo le tau malo le fa totoa me se la mato suenga fa malo ne tatu to tausi mo tamalao fa pe foi ma pu fangalele fa malo tai fa le tunu tai fa le malo pe foi ne ele funga tai pa mi malan ka peneta fun fitalai mal parlemene malo fam sinonga fam sinsili ya malo lo fiso fam sinonga malo le tautua ya fa malo le tawata i fa matiute sa fe ngai ya ile aso ya meso le aso pe on vala wina ya lo tatu so i fu malol tini ne Afiafi ya esi vang fo popolo tapo kalam yo ya meso le sa ma fatta sa mi la sona ya on ne fo ya so ya chum salo fo ya na ini sina bo ne fa manuyang ya meso fo yo tau samia yo pelo ne Afiafi ya tawar fa sin fa malostin Toino to le fo yo ya for hims o lesi vang fo popolo tato pokala memorsil fiel tato tunu le wa ye le vang fa to ya mo nei a fiso soan ya po fautuanga foi ya wale tau singor so fo malolo ina le la mai mo tato tunu ya il fa so ale funga to le fo hims ya male fa malostino le la tato wa matamia mai vang Steletino overweight ya tato mata mai fa malostino i mafaio na fatino ya ila to lo mo mia le lucio le tino lose weight wale sauno ya to le fo ya ngale fa bela no mi fa bela mo molti ya on tato se le on le alfa no si mo mo o map
Ya, pele tau e mātou e sata alu yo le. Ya, le la mai mo mata to tunu, ya fa so to le fo a faina sile fia e mana e fo fa nga yo me yo lo tino le Afiafi. Ya mana vo fi a mangalwen. Ya mana fa fi fianga o wale mai moanga lo tato tunu. Ya o te whaftai lava lea mongoa. Kuso le so sesi lava e fi whamalostino po le puta, po le pae, po le alava kua na sesi a manga iai. E te tau lava nga whaavevela mo morang tino. Ia o le usaunia la le masingi lea. E whaavevela ilo tino. Aile kakle o aku i vaenga ese ese o whamalostino o tanta puta, pe po tanta pae fo. Ia le lala. Nga ima iai. Ia o le masingi le ka o le step up. Ia po le savadi, po le kamo e fo. Ia o longa o ngala le. O malima, o vai, o imara mahawa. Saisla le ka kang falusi o fasinga la po longi yo nga saisla le adu sei au ka fa pe has lo tot fa lima tas do tot fa lima so au kafale fa singa ko lumala lumai lela lumalong mga lela fi mo ya fa pera le lungo le exercise le as do tot fa im ya resila va ngo le sisio mangolong longa manava polo lela le sifola exercise camilo as dua, tot, fa, lima, tas, dua, tot, fa, lima. Ya afapela ela pora konga lima pola la por lima. Ya anga exercise fola ya mo lima ya. Ya tas, dua, tot, fa, lima, ya, koi fudi fa lei kua longa lima, tas, lua, tot, fa, lima, ya, fa pela e faisinga la po tele lunga hong kau, ya, exercise la yo long, tas, lua, tot, fa, o te bresila le as lo ton fa ya to e fa solo la mbele amtanga fengo fia ole tele o exercise o tele o me fai o le lucifona o tino exercise is life fa Agustino o le ola ne Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas
gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing silent night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear, the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more wrong? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. Sanga aleka ko ke folau kele makangi angi a ole so mai peau kele le anga sala male se o lau fangau le kwai le kama au e ke fangalo mai se wanga o mako o nika nga se ma vai ku aku uma ole nge pese mama ko loi maka le ka wanga le nga o se no wala mo le kangaka fa amangu yanga sa e ku mai o mako lima le li e mako ke fo inga me o malava mo so vi inga pau ole ale nge ka sanga le fio ma pulu banga abaku mako kaleni e fai le mama ko kaulanga lo wola lo loto hitato mai mole manuia ia tata li sabai tato sauniuni ulona pio mai samole manuia uata sapiai essa melofa tu inatumoia ule faula ule la yo I say na tele Lekerisi masi ua o mai
Samoa sauni tato ilona afia mai Aoha unei Olo unei leo malo uanga ngamo solele Kerisi masi ulongo watau paitangi Kerisi masi omoli wapelanu wai Kerisi masi wapana umoitato Jumpu sili ole fai pule se oielea ole loko Kerisi masi omoli wapelanu wai Kerisi masi wapana umoitato Emana tuma Sili ole fai pule se Kerisi masi mai Tapena ula Loloto iya Samoa sauni tato ilona Aoha unei Olo unei leo malo uanga ngamo solele Ia ole sa mai mo mai no tato tunu ul fa so le fionga to le fo mana ia ia me se nai basics ia ia we tawona mata mai mela iti mo ele nga no tato wa lisi tu na le fa ia lisi Tele varo. Tele no si la fia exercise ya. Ayo temo le tipo. Kili ka alo ya pa. Mana ya. Mai se ya o le tulanga o le sa tato tu le weekend. Esa mafa tau sa mi mana ya fa so atu la fo. Ya tino fo no fa o se o si sima. Ya ale fo ini me mafa pe ona fa se no me tu la fo. Ya fa sana si info. Mo si speak. Ya pole awang tafo ya si lom tu de speech ya volta wala la fa malo si mai to le fo ta uanga yo ya pele fo ese mesisi ya sabalia yo ki ma mai ya le la ta o lo ni ta o tele la le fo tuanga le to le fo awale fo ala senga luenga fai sabalia tulunga saulan alulu saulan por mele le fita sunga assassin yo vai ni assassin koyal si koyal maso wa to le malo sitino ya koyal maso ya mana yalo le ele mele vai ya si kau fa malo tato tu fa malo ni tato paang pero na en tanga luengo pisinisia la munia malipa fa per company na West e tato paanga nga leo lo lang ina ni por kalami ya wale mai mo ngal tato tu fati simali chelo ne tato paanga lo lang ina ni so tato por kalami famalo le office of o fa nga faiba ya ya foi le tau tua le Island Rock yo no phone o tisan o nisa ya maltelo company lo fai paanga mal tato walat ya malo tau tua ya mai se ya company mtanga luangal malo o lo fio mai awol fio mai o mai awol fio mai mo tau pau ya awol fail tala lo fio mai o mai talia la va o tau le loto mo wala malo non sai malo tau tua fa malo company mfala putonga tuma oti ya society o kalapu malo lava nga lulu malo le tawatai I faiva matiu te safia ngai ni yaso a leo tape na mai fa fianga o vivi ingo le tua pespesenga fa le nganga ia wa fo ni nei vai ngol tatu maftanga le pukalami o le Suluaulama
What
ni sina vivi ngole to pe mai mom si sila mel ta to tunu ya wan ne va ngo ta to kalami fa malon tanga lu ngole so fo malo loina malo le tau tu o ta to tunu ya me se fo tanga lu ngole le mo le fisol in yok malo la va tau tu lo fa nga solo pel tu tu ngo ya me se le tu le faisa in motel sala fai ia fa pe foi ia ni sio kolis maulunga i o pe o tai au le fa umal tui to te liu mai le mot le o team le anga i sava ya ma o tala ia solonga mal manuia fa ftai foi lang lang o nei matua ia fa pe foi alum fa na ele fengo fi o le si tant o le to fa funtale le tui il mafufa le pa lo fsas o wa te lava ia tala o fe vai so longo pe na tfaila ya al mal pu ia lava le atu ya le au ngal le fatas ya wasamo manui ma lo lava tau tua ma lo le on sa em na to lo ta to se mai vai nga ta o ta to kalami ya fo on ta to fa fo i vi inga le tua ya e pe ona ilo na ngale le malo na lof mai se mod ma wina ile aso mo le aso le utapen mai tatu tapuaiga ya tatu tapuaiga le Afiafi le utapen mai le sunga le so soan mai le ekalisia e fakasai wa fatu ya sunga ya toa oi mali tu malatu awale tatu tapuaiga tatu te si ele vi inga mal fakta ile tu ono lo na lo fa malo na ngale ya lawa matalia ne va ya lo fa no fo mal manuia la matang on ne bayas ya taliu mai ya fa wa ta tu maftang ta tu pukala me Suluaulama Samoa mapumai ai fe au mga luenga sa fika i tuna ai le nei aso e yo tato momoli le whaafitai le atua lo tato utama. Le ali e wa e tu ia te ila tau e whao ai sala le papai wa e tu ia te ila tau e whai ai au ainga tatalo mo le angang paia. Le paia e paia lama la ua fio. Le atua pule au i mea uma. O mato wala au i la ua fio. Se e a fio mai. A fio mai i le Tapuaiga la ua tunu. Ina ia tele ai se vi inga. Mai fa manu ma fa paia inai patasi malawa fio o mato tangata Tapuai e ala lava le sua fo Yesu lo mato wali ma lo mato faula amen.
O le whaitauina o le whionga paia le atua. O le maua mai se tusi tātou te mawhau whau ai. Whāsinonga le tusi whaitau aso le ne aso. O le maua mai le sāpakuka. Sāpakuka i mua. O lana whai upu mua. Te ia whangata mai le se furu ma le lima. Ai o te whia whaitauina. Le foi upo e ono, se ia whangata mai le se furu ma le lua. Au a whauta, o te langa ina, karatia, o le nuu sawa ma le tele wawawe, o lo lato atu i le lau tele o le lalorangi, e whai mo latou, mea e no nofo ai. Ai leni o lato nuu, o i lātou e matautia ma le whewhewhe i ai o tangata. E tupu mai a te i lātou lava, lo lātou whamasinonga, ma lo lātou mamalu. E sili o na tele wawawe foi, a lātou solo whanua i nā Mary. E sili o na whiai foi, luko i le Afiafi. E whaalialia fōi a lātou au, e tia i solo whanua. A o lātou au fōi, e tia i solo whanua, e o mai i le mea mamau. Lātou te whelelei e pei o aeto, e tele wawawe e ai. Lātou te o uma mai, i na ia sāua. O le whaapngia mai o lātou mata, e pei o le matangi mai se sae. Lātou te whapoto ina tangata taua, e pei o le one. Lātou te tau emu i tupu, lātou te tapisa i tamali. Lātou te tapisa i ora uma, wa lātou te tanu ai le ele. Ma lātou wa ea,
O nā atili nau ai lea o i lātou. O nā lātou o atu lea, ma lātou nofo sala. Nofo sala ai. O lo whapeane. O lo lātou malosi lea i lo lātou atua. Lea li ie, lo atua. Le pai ai, e te le mai le whawa wau ea. Mātou te le oti. Le li ie, wa e tū ia te ila tau e whao ai sala. Le papai, wa e tō fia ila tau e whai ai au aina. Whamanuia mai le atua, sai ma le whaita wina o lana pionga pa ia. Ia tū maulawa ia te ia, nei te ia o i le whaabavau lava. Amene. O le launga, le suafa tōru tasi pa ia, o le atua le tamaa, le atua le alo, ma le anganga pa ia. Amene. O le amaua mai se manatu, i le tusi sao tātou whaita wina, e ala le i le pāsinonga le tusi whaita waso. I le sapakuka mua, lona whai upu mua, hei au atu i le 15. Ai ua au fia whaonga ina, le whai upu e se 12. E whapea lona whaita wina. Le ali ie, lau atua, le papai, le pai ai, e le mai e whaavavau ea, mātou te le oti. Le ali ie, wa e tuu ia te ila tau e whaao aisala. Le papai, ia e tuu ia te ila tau e whai ai au inga. O le manatu au tu o le nei aso e tusahai ma le pāsinonga le tusi whaita waso. Pā masinonga tonu i le whalewa ai. A le au te lenga le nei vai aso. O le amatanga mai i le whaai unga i le whalewa ai. O le amatanga mai le whaai unga o le whalewa ai. O le whalewa ai. O le atu tia o li seu. O lo ta oto lo na taua. O le whaiwa lea o le na te whaonga ina. E te seu i whale mua. E te seu i whale lua. Ai o seu i whale wa ai. E mātai tū, matuli mātai whonga tia. Iona i tū uma. Ta tau o na mātau, ma sila mamau, ai mai se lava pe a te tōle fui. O perfetta o e whea ngainga tuai, sa whaonga inga tangata e wa ai. O i la tau sa tū i matangi olo, i le ua whea ngai ai i le atua, malona nuu. O walo anga, o perofetanga, o whaalinga, mo le nuu o Israelu ma le atua, o perofeta lava, sa whaapso tai. Ua longo le atua le perofeta i asapkuka, o le nuu i tangata o le atua, ua pule sa wā. Ua le aise whaamasinonga, awa ua totongo ae le amio le anga. Ua totongo ifo le fui. O le pule sa wā. O le toto masaa. Awa ua whaonga aina le atua nu whapau. E awa ina ma whaasala ina ailo na nu. Ua le aise alofa i le tangata vai. Ua lea mana ia le tangata mativa. O le whiaua sa patuka i nao na pau. O le siu whafonga petalai mai o le atua.
mo i lātou. Wa sila e le tua, wa sila le atua i mea uma. O lana sila whanga e mamana. E le ngata, na au mai le while mu, ma le mawhana whana i lana whanau. Ai o mai o na pau, e solo ia ai pulenga le tonu, ma whaama si nonga pio pio. O tupu, ma alii, o tai, ma malo, o ainga, manu, e o lava i le kale sia, o lo sila mai le tua, aua o ia, o le seu i whalewa ai. Le atua e pule au, o lana pule ami o tonu, e ola ai tangata uma. Tātou loto te tele ma ngā lulue pēa. Ngā lulue pēa, ngai pēa i luma. Tumau le whātua tua. Awa na manu malo i Jesu Keriso i mea uma. O lo nā lofa tunoa foi. Ua lava lea, matatoe mo tangata umalawa. Tā pena ia ma le tatoa. Le whātau tainga le nei tausanga. Ma ia langona ina. Le ngā oi mai. O le anganga pa ia o le atua. O lona lava mana. E toi whaafo i ai tā ua. I ma manu whaawai. O lona alofa tunoa. Ma tātou pale ai i manuia o lana whaoletanga. Samoa, o e salamo ma whātua tua. E whai mo lātou le atunu le lei wa saunia e le atua. Samoa, whai mai foe. Wa mata inga le seunga. Le alie, lau atua, le papai, le mai le whawawau ea, mātou te le oti. Le alie, wa e tuu ia te i la tau, e whao ai le sala. Le papai, ia e tuu ia te i la tau, e whai ai au ainga. O le afio mai o Jesu Keriso, o le pule au mo i tātou. Amen.
O le atato wifo ma tatalo i le atua. Tatalo le whaafitai. Tatalo le whaatu e senga. Ma mamoli o tato manao i le atua. Soifua. Tato wifo ma tatalo. E vi ia, ma vi ia lama la ua fio o le tolu tasi pa ia. O le atua le tama, o le alo, ma le fesoa soani sili i lo nganga sa. O le atua oe mo le amatanga, e o le ngata anga. O le atua foi oe mo le babau, se ia o atu lava i le wha babau. O la ua fio, watatau ma no mea i ai le vi inga, ma wha manuina, lau suafa, le sili ese. Le alofa leo la ua fio, le ua whae foi le lai lo na nofo anga malu. A se alofa foi, le ua mapu mai ai Samoa, i le manuia i whiau ma tiuche, ua tōwhia ma wala uina ai le tangata. Po malo pule, malo alofa. Ao lau tau singa ma lau leo leonga. Tamai, pāwhitai, o nau leola ma le malosi. O lau whaasoa i le poto ma le atamai. Whaapea lau tamau a inga. Wa e whaasoa ma whaatop sia i Samoa. Maona tangata. Tama. Whaapitai tele. I lau a whionga pa ia sa o mātou whaita wina. Whaipea lea masulu i o mātou wae. A ia siri o na ati na e nai. I soi fua ta apua i o lau whanau. Deri e, e le mawhai o no mātou whaangaloina. Le tōni olanga e saunia mo i mātou, o le lalolangi anga sala mai mātou uma. Whaafitai fo i lau o fio, e ala i le whaamanu, ma le whaafitai e whaabawau lava. Deri e, le atuai, pangalea o matalava o masiasi. I mātou nei, o se whanau anga sala, ma anga sala pēr i luma o la ua fio. O atunuu, e anga sala i le tonu, ma o e se soo, mai la ua fio. O no tui na ngaunga, ma le losi vale o mātou loto i mea lea o ngā, o le o langa nei. Tamai, se e whamangalo i mātou, Pamangalo i mātou nei. Pamangalo Samoa. I le toto ma le whao le tanga. Na maliu ai lo walo pele. O Yesu Keriso. Lea tuae. E le lama se tasi mātou te sulu whai ai. E le fo i seisi atua. Mātou te maua i ni whamanuianga. Wana o lau fio lava. Sila maia. Lau fionga i le. I fonga lau atinu. Ma lau whanau. I le nei Afiafi. Tō maia lau pule. Tō maia au whamanuianga. Mo lau whanau ma lau atinu o Samoa. A toa uma. Whamanuia i tai o e kale sia. Olo no manu. Awa se manuia mo Samoa. Ai maise ni nganga Tapuaiga i tele. Pa manuia fo i Samoa malona malo. O na tai. Ia tai ma le tonu. Ma le alofa. Mo le atunu. Anga le lei lau a fio. I sa i linga. Ma whaiwa ma tiuche. E ati na e ai. Ainga. No. Malau ngā ruenga pa ia.
Ia tamai, le mawhangaloina ia mātou te talo. Tama whanau o Samoa uma, o iatu nu e mau. Lawe ai, pui lo lātou soifua ma le ola. E ala i le whamai o la o pepesi pea. Lo mātou atua, pā mole mole. Se e whamanuia le nei au au ngana. O lo whengai ma le whalau i loa ina. O ngā luenga, i te tonu o lau e kale sia. Pei ona iai le nei aso ma le whamoe moe. Mātou te talo te mai, ia iai au whamanianga i o mātou matua whale anganga. Maua le soifua manuia, ma le ola malolo ina, au alau whiau, ma lau ngā luenga e pei ona tofi ai. Ola mātou te talo lea lo mātou te mai. Manatu alata mai le paungi sā. Stai me tof whalo o tunu ma mātou ma moe ma malolo. Ia e whaafu, lau whanau le iafo le alofa tunoa. Ina ia maluti ai le soifua ma le ola. E ala i whi tā ma whainga tā le paungi sā. Ma ia momoli atu le soifua ma le ola. O lo watunu mai mātou uma. I le aso fau ata e au. Pe atusa ma lau pinangalo. O lo mātou te talo lea wala atu i lau lava suapa Yesu lo mātou li mo lo mātou whaola. Amene. Wa whaafonga le langi le taulanga osi ma le taulanga sitia. Sula mawhaamanuina le lofo le tua mesola na tausinga le uto soifum so manta wola. Mo le ile ngang whaaftai tele tātou tofi, sunga la opso soani atua oi mali, tui malatu, e malai kale si e whakasa i wafato i whangaloa. Tapuaiga matagofie faafetai foi o susuga toina e male mamalu o le kalesia ua le tapenaga matagofie o lenei aso faafoga mau o le atunuu ia i le feʻau o le tala lelei faamasinogatonu mai le fale vaai faamanatu o le toʻina o sapukuka perfeta light ua le tau manatua le faapalagi o le tusi le hapukuka sapukuka o ia nala ia pe o le tāua lenā ia mesea ia o le taimi o le faaletonu o le nuu o le atua aso le nafi o le faaletonu ma le fale vaai ia le ua sauni le aso faamasinogatonu pei lao nafi o le toʻina o mika ia le ua sauni ai o le toʻina o sapukuka ia pe o le tāua lenā o faamanatu ia ae mese la o le feʻau ana nafi ia e pe o le foʻi sa laugaina le tele o falesa pe o le tāua o le fale vaai so ia o loo iai le saoga lemu le nuu ia mai latou e leo louina le nuu o anafi la o le faaletonu ngoa fua mai no faaletonu tagata le fale vaai ia ua afua ona satia le tiapolo nuu a o le so le o faamasinoga tonu mai le fale vaai e se foi le itulaua e peseʻi o lou ua amata ona agaʻi le soifua faataʻitaʻi i latou e le fale vaai ia a ua tāua le faamanatu o lenei afiafi faamasinoga tonu a ia o loo i le atua o le atua o lo iai le faamasinoga tonu o le tagata ia ua mafai una tatou apea foi o le atua o le fale vaai le aso ana nafi ia faaletonu mai le fale vaai ia o le aso faamasinoga mai le faamasinoga tonu mai le fale vaai ia e pe o le tāua lenā o le tatalo ia be o se fatu e tupu se ele lei fua mola lo to so fua mo somanto bola a tato ia le tato savlinga fal fatu tu alo tapena mai fa fianga tupulang talavou siva mpese fale nganga ia tato te sanga mafo fa ati le pea ile anga le lei male lo folo tato to taliu mai fa wal pokalami o le Suluaulama
Oh
Langa se ita fasua awawa umautinoa ole usomonita ua ole usomonita ua mana ya mufutana ota tautupulanga emowa yo fotumonga ole ula fa aleanana sawi aliwo oya periso sawi aliwo oya periso sawi aliwo se ita fasua awawa umautinoa ole usomonita ua ole usomonita ua mana ya mufutana ota tautupulanga emowa yo fotumonga ole ula fa aleanana sawi aliwo oya periso sawi aliwo oya periso sawi aliwo What's
Ya ni sina fa fianga fa lenga nga pe mai mom si sila melja tu tunu. Ya ta pe na mai ta tu fa si sila. Fa si sila ngom fa yo na o melta tu. Ya le pe na ye foi le fa si sila ngom le kom chuang. Yo. Pe tau sai lio se. Chile mano. Ni nga cha mano pula onga ya o mano fa ya onga. Ya o mano ngaluenga so soani. Ya. Ya. A miso le tawa ya wale mai manga le tatu tunu afa ese to mai ya manga va ai si le fie tala fianga ya mai le tu sa sang ya alela mai mo mai tatu tunu ni so fasi silang fala wi tele fanta no mai pokalame o le Suluaulama fasi silanga me le ofisa wa onga le kalesia e fakasa abano fainga luenga mua abano pula onga kolisio le luenga fong tulanga manga va mo mia o mia fa ilonga tikeri fa ya onga tala fe ngai mo tulanga pula onga e kolisi mawalunga maua to mai manga va ai pule le ya onga mawalunga si la fia ita yala fa fa vai ma por kalame fa foi le ya onga lima tau sanga lue fa ya onga ai malama i si manga wa onga ma fa ya maisi mata fa yoi po au nanga fa maoni mamata alia i awala au siai manulauti wa o onga mafisuya inga tala fe ngai ye fatu mawina le yo a onga fata ua le va fe lo ai mar komiti a onga ye le nganu mata u le fa utau tanga le matai sili ya la inga luenga fa misiona ya onga le kalesia lua o manoa fa ya onga mol koliso papauta fa ya onga mol mata por food textile technology mol koliso tu asivi fa ya onga mol mata por accounting mal business studies fa ya onga mol english fa onga mo mathematics fa onga ngana Samoa mo religion knowledge fa ya onga mo visual arts koliso malu fo fa ya onga mo food textile and technology koliso lo mo fo fa ya onga mo english fa ya onga history koliso no sala fa ya onga mo english fa ya onga mo social science mo history a onga tu siata le fakasa fa ya onga mo english communication tulanga mo mia ya umia fa ilonga tikeri fa apitoi mta upua oina maava no fa inga luenga umo mia ya umia se tusipasi fa ya onga anga va ai lenga luenga fa ya onga mai le bisenga iba e o is futolu anga va ai singa luenga fa upopo ina ya usia ta yala wa onga tolu ava no fa inga luenga lango fa ila tusi or kolisio le lumenga fo na no puka kolisio popauta fa ya tau a mai me nei pe a tusi talo sanga mai mua tusi talo sanga mole mano fainga luenga lua tus pasim fa ilonga tau loa e fa maunia fa de tula fono tolu fa matalanga o soi fuanga CV fa tusi fa maunia nga luenga sanga luai lima tusi fa maunia mai lau fa ifiau lima fa tua tusi talo sanga fa tonua onga le fakasa sambalingi pia ono tapunia tustar sanga uma ila sfaraile asa furu fito te sema luafe luatasi ile tu lai faida fiafi faftai sainia le fatonua onga ale fakasa pasi silanga mele official faila utusia wao le kalesia fa potonga Cristiano Samoa tau fonga e fasila sila fa alolo atu wa mano nei mo tau fonga leipa only ngalwenga nei pe ona tau inalo ta sol fale centenary pa ilumo le awala le urumo ngfo va ile fale mataanga ngaluenga fale le el polisi no sala pa pe mangaluenga fale le el fale fono i malua monisi fa matalanga winga ngaluenga fa mole fa so taile sunga ya tawala tulomi ile telefoni fitu wono valuono fitu e mana o mia le tu ina mayo tawu fonga uma ale mai alvayaso le nei mai fatwa tusi uma tawu fonga ile sunga ile faila utusia wao ofisa tutonu e fakasai tamlingi pia fa fitai sainia baba tau fao faila utusia wao le fakasa pasisilanga mele ofisa wa onga le kalesia e fakasa abanoa fainga luenga mua abanoa pula onga kolisio le luenga fong tulanga mangva mo mia o mia failonga tikeri fa ya onga tala fe ngai mo tulanga pula onga kolisi mawalunga maua to mai manga va ai pule le ya onga mawalunga si la fia ita yala fainga fa vai ma por kalame fa foi le ya onga
5 tausanga sa ngalue whaia o ngai, malama-lama i si o manga o aonga ma le whaia, maisi mata whaioi po au onanga. Whamaoni mamata alia i awalai au siai manulau ti, o a o onga ma whesuia inga tala whea ngai, ia whatu mawina le lelei o aonga. Whata ua le whawhea loa i mar komiti o aonga, ia lelei le anga nuu, matau le whautautanga i le matai sili, e ala inga luenga Faamisiona i aonga le kalesia. Lua, o amanoa whaia aonga, mol koliso papauta, whaia aonga mol matau por food, textile, technology. Mol koliso tua sivi, whaia aonga mol matau por accounting, mal business studies. Whaia aonga mol English, whaia aonga mol mathematics, whaia aonga mol ngana Samoa, mal religion knowledge, mol whaia aonga mol visual arts. Koliso malua fau, whaia aonga mol food, textile and technology. Koliso leo lumenga fau, whaia aonga mol English, mol whaia aonga history. Koliso nuo usala, whaia aonga mol English, whaia aonga mol social science, mal history. Aonga tusiata le whakasa, whaia aonga mol English communication. Tūlanga mo o mia, ia umia whailonga tikari whaapitoa i mta upua o oina. Maava noa whainga luenga umo o mia. Ia umia se tusipasi whaia aonga. Anga vaa ili ngā luenga whaia aonga mai le visenga iwa, e o ili sfutolu. Anga vaa isi ngā luenga whaupopo, ina ia usia ta iala o onga. Tolu, ava noa whainga luenga lango-lango. Whailau tusi o kolisio le lumenga fau. Neava noa puka o kolisio papauta. Wha, ia tau a mai mea nei pe a tusi talo sanga mai. Mua, tusi talo sanga mo le manoa whainga luenga. Lua, tusi pasi mwhailonga tau aloa. Ia wha maonia wha le tula fono. Tolu, wha matalanga o soi fuanga, CV. Wha, tusi wha maonia o ngā luenga sanga lueai. 5, tusi wha maonia mai lau whaifi au. 5, wha tusi tusi tau sanga, wha tonu a onga le whakasa, samalingi ia pia. 6, tapunia tusi tau sanga uma, ila sfaraile, a se furufito te sema, luafe luatasi, ile itu lae wha ila Afiafi, wha aftai, sa inia le wha tonu a onga, ale whakasa. Pasi silanga me le ofisa o le whailau tusi au au, le kalesia whapotonga Christian Samoa, tau fonga, e whaasila sila whaaloalo atu, wa manoa nei mo tau fonga, leipa only, ngā luenga nei e pei ona tāua inalo. Tā sol whale centenary, pa i lumo le awala i le urumoinga fau, va i le whale mataanga, ngā luenga whale leia le kolisi inu o sala, pa pea ma ngā luenga whale leia le whale fono i mālua. Mo nisi wha matalanga e winga i ngā luenga, wha mole, wha fisotai le sunga i anta wā la tūlome, i le telefoni fitu ono, valuono fitu. E mana o mia le tu ina mai o tau fonga uma, ao le i mai ale vaiaso le nei, mai whatua tusi uma tau fonga, i le sunga i le whailau tusi au au, o fisa tututonu e whakasai tamulingi e pia. Whawhitai, sa inia e vava tau whao, whailau tusi au au le whakasa. Ia o nisi o lo whamna tuina o lātou waso soifua manuia tele o tau waso whanau le so. Lātou fōi whea ngai whanau noanga, mātou tatalo i ele nganga whamawhana o le atua. O le nea Afiafi ia o le whautuanga masani tau tua nare saonga le mu. Lunga o wala tele vavave, ia mese fōi lātou whea ngai mga luenga o le Afiafi, leo pō ma skula ati, fō mai o leo. Ia ilanga leo le atu. Yo, lātou lo anga mga luenga le Afiafi, ia. Peo leo po, yo skula ati, whapea fōia, tanga luenga soifua malolo ina. Ia, whapea fōia, tanga luenga leo. Yo. Ntina imu, whapea fōli ni yo, wa lātou i. O le ngā lua sifufai tūla. Ia, lātou i alo ngafa male malu pui o le atunu. Ia, lono, e tautua nāri saonga le mu. Ia, wa e tātou te, e whai lava tātou whiau, mangalua. Ala elo moe foi fili ia ma le fili mal tapo le tam fai le peti lo tato wol no e ta wol fa auto ya ta wo foi em fai on tato ola se olanga sa le mu ya lai na to fa mal fauta ya au la to lo anga mai ngalu le Afiafi ya fautu anga la mal tato po kalame Suluaulama ya fa manuele to e fa anga lu anga fa ngai mal tunu le Afiafi e mase o tuto tutoe ne Afiafi teleina i lo famleanga le tua tatu to filo i las fota au tatu to ma futa i foi so fota to pokalame e pe on sa no sunga ya to le fo
ia o le taualunga le nā tātou pukalame Suluaulama whaaftaine e tātou paanga pe ona iei le MC o mana SOS mo le langolango ina le pukalame whaaftai ia i le mai moanga o tātou tunu le ngā te Samoa o whapea fo ia tunu e mamau manu e tele ne Afiafi a whai usala sa mantung ngana pa mangalo tautua le whakasa TV tātou toi whelua i la so tai au te mnei to whasefu. For any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like SOS. Large showroom and neat displays makes your shopping a breezy way. No one has event supplies like SOS. With good advice and free delivery, no one else makes it special like SOS. Ska kasih suka ngafam muli. Kivor kau. Vokala no. I lalo tula funu o whainga whaatau vanga o whaatau wa inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma auranga lua fesfuruanga. E te tau I whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o